Сааскы ылааны күннэринэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн кыыс сайын биэриигэ биһиги наһаа кэрэ кыыһы ыҥырдыбыт ыалдьыттыы биһиэхэ Алена Ядреева сааскы кэрэтинэн күлэн-үөрэн манна биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Дорообо, Алена. Үтүө күнүнэн, Оля. Уонна эйигин уонна күндү көрөөччүлэри барыгытын кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ бүгүн биһиги бу сааскы сибэккилэр тустарынан Аленалыын кэпсэтиэхпит. Уонна дьэ туох сонуннааххыный, Алена? Онтуккун кэпсээн кэбис барытын. Биһиги буоллаҕына Олялыын уонна улахан группа буоламмыт Австралияҕа сылдьан кэллибит. Бу номно аҕыйах хонуктааҕыта кэлбиппит. Ону олох түүл курдук түргэн баҕайытык ааһан хаалла дии. Наһаа үчүгдүк сылдьан кэллибит. Онон үллэстиэхпит, кэпсиэхпит. Австралия туһунан кэпсии-кэпсии, сибэккилэр тустарынан эмиэ биһиги сырдатыахпыт. Аленаны элбэх эдэр ийэлэр, кыргыттар билэр буолуохтаахтар Саха сиригэр. Алена урбаанньык уонна дьэ кини ол туһунан бэйэҥ тускунан эмиэ үллэстиэҥ. Мин буоллаҕына Сунтаар улууһуттан Элгээйин нэһилиэгиттэн сылдьабын. Билигин буоллаҕына урбаанньыт буолбутум номнуо алтыс сылыгар барда. Үҥкүү оскуолалаахпыт, кыракый оҕолору үҥкүү кэрэ эйгэтигэр угуйабыт уонна кэрэ аҥардарга маҕаһыыннаахпыт. Кэрэ аҥардар бээлэрин наһаа үчүгдүк таҥналларыгар анаан үчүгэй баай маҕаһыыммыт үлэлии турар. Моднай уонна стильнай таҥастар диэбит курдук дибит. Дьэ уонна мин билэрбинэн хэп Алена сибэккиилэргэ эмиэ чугас киһи. Тоҕо диэтэххинэ кини дьиэтин иһигэр, маҕаһыынын иһигэр уонна ол танцевальнай оскуолатын, үҥкүү оскуолатын иһигэр элбэх да элбэх дьиэҕэ үүнэр сибэккилээх. Ханнык сибэккилэри ордук сөбүлүүгүнүй? Мин буоллаҕына дьиэбэр оттон наһаа бile моккуоха хуох диэн буолар да. Сибэккилэри ордоробун. Ханнык баар этэй диэххэ. Женское счастье бар, драцена, монстера, Төһөбүлүүбүн инник мужское счастье кэлэн билэхтээбиттэрэ. Отун именно маннык кырытык хибэккиилиир. Оны тугу хөбүлүүбүн? Орхидея. Орхидеялары хөбүлүүбүн. Орхидея олох түөт араһыттан баар буолар. Ой, наһаа үчүгэй. Онто оскуолабар буоллаҕына эмиэ ити хөбүлүүр хибэккилэрбин илдьэн уурбутум үс араһыттан. Маҕаһыыммар буола улахан пальма турар. Оны эмиэ харайабыт, көрөбүт. Үлэһиттэрбэр эмиэ харайтарабын, көрүттэрэбин, олиһин барытын хайыыбыт сөбүлүүбүт сибэккилэри. График курдук эмиэ уу куталлар иим Отон ханатабын. Көрөҕүн да. Аха, хотору-хотору үс-түөрт күн буола-буола сибэккиитин умнуман, кутун уута диэн ханатабын. Эн коллективың эмиэ бэйэҥ курдук эдэр кыргыттар буолла дибэт да эмиэ ото сибэккииттэн бу бириэмэҕэ бэйэм өйдүүрбүнэн мин хин ыраах этим эп эн хаастыгын дьон антон бу кэлин боһотуртааҕытар сибэккинэн дьарыктанан киирэн барбытым аны хин биир били сибэккииттэн ыраах дьоннор наһаа чугаһаабаттар, уу да ылларын куттанар буолуохтаахтар диэбэт да. Ону бэйэҕин хайдах оннук бэрээдэктээбиккиний диэхпин баарыбын. Мин буоллаҕына ийэм хибэкки бөҕөтүн олордор хэп, ийэм буоллаҕына Элгээйигэ олорор, сайынын наар олох хибэккитэ баһаам, теплицата, бile барытын олордор, моркуопка, туохха тиийэ барытын олордор буоллаҕа. Дьэ, мин эмиэ сыстаҕас этим. Тоҕо диэтэххинэ кыра эрдэхпиттэн сайын аайы уу кутан, ибэккилэрин бүөбэйдээн, пересадкалаан, олорсон көмөлөһөр этим. Уонна Елизавета Романовна диэн чугастыы аймахпыт. Киниэхэ эмиэ постоянно олох сайынын, били үүнээйини кытары бэриһэр этим. Ол иһин олох чугаспын диэхпин сөп. Уонна буоллаҕына маннык билигин холобура саҥа дьиэлэнэн бараммын ити үс сыл анараа түһэр саҥа дьиэлэммиппит 203-га онно харааза ибэкки ылабын ибэкки били маннык олох хайдах эрэ наһаа үчүгэй настроениены биэрэр дии мин ибэккилэрбин көрдөхпүнэ наһаа астынабын сибэккилээтэхтэринэ өссө астынабын диэки курдук наһаа үчүгэй былырыын дии сайын Элгээйигэ ийэҕэр тиийэ дьибитим дии наһаа астык хибэккилэрдээх олох калибрахоа вегетативный хибэкки арааһа бөҕөтө баар этэ Уонна георгиннарын наһаа сөбүлүү көрбүтүм. Бу ытыстааҕар улахан георгиннары Алена ийэтэ үүннэрэр эбит диэн наһаа үчүгэй. Чэ, оннук диэбит курдук дибит да. Хаас бу билиҥҥи ыйга хаамай бастакы сибэккилэр нуучалыы эттэххэ первоцветы диэн буолаллар. Һэ? Оннукка биһиги бу гиацинты киллэрэбит. Бу кулун тутар ахсыс күнүгэр дьэ элбэх кыргыттарга бу сибэккилэри бэлэхтиэхтэрэ. Букеттарга эҥин угаллар. Бу хибэкки арылыннаҕына һэ, сыта бу улахан-улахан хоһу барытын ылан кэбиһэр һэ. Аны били Өр наһаа турбат кини биир нэдиэлэ, балтараа нэдиэлэ курдук, ол эрээри кини сытынан өйдөнөр. Онно били өйгө хаалан хаалар. Онно били тас көрүҥэ эмиэ наһаа үчүгэй буолар. Ыҥырыы кэлбэх маннык сибэкки бөҕөтө арааһа буолар һэ. Мускари диэн сибэккилэр бааллар. Уонна бу хаамай кэрэ мин санаабар дибат да бу нарцисстар. Көрүҥ эрэ, нарцисстар бу маннык уһуттар да бааллар, кылгастар да бааллар. Аны сыттаан көрөр эмиэ Просто аллергиям хоҕ ини. Аллергиям хоҕ. Оо, наһаа чөһөтөхтү. Аха. Онтон бу биһиги хибекки маҕаһыына бу маннык эмиэ атылыыбыт, маны наһаа үчүгдүк упаковкалаан эмиэ атылыыбыт. Уонна бу маннык флориспыт, маннык композициялары оҥорор. Бу маннык керамическай кашпо иһигэр. Бу мохтаан маннык араас композициялары наһаа үчүгдүк оҥоробут. Бу төһөр турарый уонна? Ата бу биир ый курдук игин турар. Били эмиэ били туох ньургуһун курдук. Беккилэн баран. Беккилэн баран бүтэр. Элһен били первоцветы хаамай бастакы хааскы хибеккиилэр диэбит курдук тибетте. Уонна дьэ уонна бастакы первоцвет биһиэхэ бу тюльпан буолар диэбит эмиэ луковицанан үүнэр биис күн турар диэбит курдук онтон уонна дьэ онон бүтэр диэбит курдук бырааһынньыкка бэлэмҥин бэлэммин биһиги бу Австралияттан кэлэн баран өссө даҕаны Австралия тематыгар сылдьар курдукпут Анда харанаһа чүдүк хырытжан кэллибити барта табылынна биһиэхэ анаан били погода чүдүк туран биэрдэ наһаа үчүгэй компания муһуллан ол иһин хайдах эрэ Дьэ онно до сих пор сылдьар курдук санаабына хайдах эрэ. Биһиги буоллаҕына уончата көппүппүт. Дьокуускай, Иркутск, Пекин, Пекин кэнниттэн Бали, Сингапур, Бали, Мельбурн, Кёрн, Сидней уонна Пекин, Иркутск, Дьокуускай. Уончата көтөн кэлбиппит. Уонна саамай уһуна диэн бу Сиднейтэн Пекиҥҥэ дылы 11 час кэлбиппит. Ону наһаа киһи дьиктиргиир. Бу биир континеҥҥа дылы киһи бу ханааҕар били 11 чааһын ынырык түргэнник ааспыта, тоҕо диэтэххинэ били түүннэри көтүөтэ дибит да утуйан кэлбиппит. Әлиһэн харахпыт аспыппыт уже кэлбит бэйэбит материкпытыгар олорор эбиппит Пекиҥҥэ диэбит курдук. Ол да буоллар биһиги күүс сэниэ ылан дибэт да уонна Австралия дойду флората, фауната киһини диэн сөхтөрдө. Алах. Просто барыта үүнэ турар дии. Үүнэ турар. Кенгуруларын көрдүбүт. Харданаға привет тердемин Хардана. Сунтаартын Нюрбаттан. Нюрбата хайаабыта дьиэ кенгуруга манны килиитин сумкатыгар уган ылбыта хэп уонна барытын чүө батык көрдөрбүтэ хайдаҕа эбитий. Ону били суумкатын иһигэр сылдьан эмийдэрэ бааллар эбит, ону били оҕолорун аһаталлар эбит. Онно каалалар эмиэ суумкаҕа сылдьаллар эбит дии, алта ый. Онтон алта ый көхсүлэригэр бараллар. Онно миигин онно туох сөхтөрбүтэ, ыҥырык улахан памятниктар, папоротниктар. 200 мөлүйүөн курдук хаастаах диэбит мастар диэбит да. Солох кэпкэтиттэр. Мин оннук папоротнига олох хаһан даҕаны ханна да көрө иликпин, элиһин наһаа сөхпүтүм. Онно ойуурга Австралия ойууругар сылдьан кып-кыһыл дьэдьэннэри булбуппут. Онно хахабыт сирин курдук наһаа минньигэс дьэдьэн буолуо диэн олох били хомуйан киирэн барбыппыт. Амсайбыппыт олох амтана хуоҕа тиийэ. Аха, уонна амсайан бар э хуох. Хахабыт сирин дьэдьэнигэр ханнык да Австралия дьэдьэнэ тиийбэт эбит диэн. Уонна оннук диэбиппит, бу олох дьэдьэннэрбит көрөн тураллар. Биһиги бу кыыс сайын биэригэ хаһан эрэ дьэдьэн олордубуппут. Өйдүүгүт да били хаардыы хаардыбыт. Бу дьэдьэннэрбит бу маннык биир лотокка бачча элбэх буолан үүммүттэр. Бу аҥаарын кыргыттар пикировкалаабыттар. Пикировка диэн ол аата биирдии маннык иһиккэ көһөрөллөр. Бу маннык били хилистэрэ хыстан хаалыа диэн. Оннук пикировкалыырга эйигин үөрэтиэхпин баҕарабын. Ийэҥ үөрэппитэ буолуо сиэмэннэн сибэкки, дьэдьэн, оҕуруот аһын олордорго дибат да бу маннык биир улахан иһиккэ барытын олордон кэбиһэллэр. Онтон хилистэрэ бэйэ-бэйэлэригэр били наһаа сыстыһан хааллар сыстыспатыннар диэннэр биһиги маннык туох тус-туһунан көһөрөбүт. Дьэдьэҥҥэ наһаа улахан стакаҥҥа иҥ көһөрүллүбэт. Әлиһин бу маннык кыра иһити булбуппут. Уонна бу маннык үчүгэй баар буор кутан баран дьөлөҕөс оҥоробут. Бу аха. Тарбаххынан иин буотах эбит. Урут тарбаххынан этэ. Аны бу билигин наһаа үчүгэй үйэ да век технологий диэн хэп Аны биһи боллаана бу саат огоруоппутугар эмиэ век технологий барыта кэлэн. Бу наһаа үчүгэй устуканы таккойдаабыттар. Уонна өссө бу бу буора тиийбэт буоллаана бу кыпкыра. Лапаат, лапаахыннан олох олох. Бу маннык буор кутан биэрэбит. Бу маннык. Уонна бу манна өссө били пикировкалыырга специальный бу маннык устука бар һэ. Бу силиһин адьаппак курдук. Николаҕында? Аха, бу маннык хэрэнэн, хэрэнэн. Түөрэн ылаҕын. Түөрэн ылабын, аха. Бары чубатыкыл бытым анды бу. Аха. Бу маннык. Уган көрөхпүн бараан да тугай. Тэнинэл, миманадан. Аха. Уонна бу дьөлөҕөстөргө ыламмыт маннык уган кэбиһэбит һэ. Уонна дьэдьэни буоллаҕына наһаа симпэппит. Самый главный сүбэ диэххэ диэбэт да. Кини маннык аһаҕас соҕус буолуохтаах бастакы хэбирдэхтэрэ. Бу Ата дьэдьэҥҥэ билигин үүннэрэргэ хойутаатахпыт дии. Бу дьэдьэн олох тохсунньу ыйтаан олордуллуохтаах аха. Уонна ийэҥ өссө ханнык оҕуруот астарын олордоруй? Кэнники наһаа сөбүлүүр клубника олордорун. Бile ас биэрэр, уонна сиэннэр тиийэн сииллэр. Онтон наһаа кинастанар, ол иһин клубникатын олох эрдэ олордор. Онтон помидорун, оҕурсутун, моркуобун, игин петрушкатын, лугун барытын, барытын олордор халаайы. Хебеккилери наһаа сөбүлүүр ити Куоракка ыытар да? Уу, ыытар буо. Туох баар биле. Арааһыттан тоҥоро-тоҥоро, биле хайыы-хайыы ыытар. Бааҥкалыы-бааҥкалыы, маринуйдуу-маринуйдуу диэн буолар да ыытар. Онно гынан биһиэр абыранабыт аҕай, түгэнинэн туһанан ийэбэр махтал. Наһаа үчүгдүк хайыр. Ас бөҕөтө ыытар. Сибиэһэй ас бөҕөтө. Дьэ бэйэҥ туһунан кэпсээтэххинэ эн балеринаан диэт да әлиһин билигин бу эн оскуолаҕар кыра оҕолор балетнай үҥкүүгэ үөрэнэллэр эбэтэр барыта дуо? Биһи оскуолабытыгар буоллаҕына, мин бэйэм буоллаҕына балетнай училищены бүтэрбитим һэп, Аксиньи Наталья Посельских диэни. Онтон буоллаҕына биир сыл театрга үлэлээбитим, ол кэнниттэн үрдэтиннэрбитим, АГИКИга хореографическое искусство диэн халааны бүтэрбитим. Онтон буоллаҕына ыал буолан баран, кыыс оҕолонон бараммын, икки аҥаар сыл атын студияҕа үлэлээбитим, хореографынан уонна наһаа сөбүлээбитим. Оҕолор буоллаҕына харахтарынан наһаа таптыыллар эбит, оҕолору кытары били маннык оҕолору кэрэ эйгэҕэ үөрэтэр эбиппин диэн уонна наһаа үчүгэй миссиялаах эбит диэммин сөбүлээн дэлби сөбүлээммин элбэх баай отчетный концерт оҥорон хаҥа сүүрээннэри киллэрэн төрөппүттэри кытары ыкса үлэлэһэн төрөппүттэр миэхэ били маннык туох оҥорбуттара студия арыннаххына олох батыһан кэлэбит диэбиттэрэ толчок оҥорбуттара инньэ гынан мотивация биэрбиттэрэ уонна оҕолорум ситиһиилэриттэн бэйэм мотивацияланаммын студия арыйбыппыт. Билигин студиябыт этэҥҥэ алтыс сылыгар барда үлэлээбитэ. Салаалар буоллаҕын арааһынайдар хэп, но в основном биһиэхэ оһон бырыһыана хореографическая диэн буолар. Именно буоллаҕына бастакы хардыылар үҥкүүгэ. Икки аҥаар хастартан ылабыт хэп, онно ритмика для малышей бар. Икки аҥаар хас вообще кып-кыракый. Оха, памперстаах кэлэллэр ииктэтэбит, бэрийэбит, ытыыллар, уоскутабыт, онно кинилэри буоллаҕына социализацияҕа үөрэтэбит. Бile маннык коллективка сылдьа үөрэнэллэр, музыканы истэллэр уонна аҕыйах бile основной базовай упражнениялары үөрэтэллэр. Ол кэнниттэн үс саастарыттан уже хореография барар. Хореография ол аата көнө осанка, правильные ножки, бile хас биирдии оҕоҕо, кыыс оҕоҕо наадалаах дьаһаныбын. Потому что бэйэм эмиэ кыра эрдэхпиттэн үҥкүлээн хаҕалаабытым, наһаа элбэҕи биэрэр. Үҥкүһүт киһин ыраас ыраахтан көрөллөр. Бас маннык турарыттан, атаҕыттан билэллэр диэбит курдук. Биһи Австралия харыттахта ыраахтан биллэр Алена үҥкүүлүүрэ. Маннык океаҥҥа кэлэн дьэ шүөтэ шүөтэ эргий да эргий болар. Онтон биһи таххыбыт кыргыттар. Наа Алена курдук буолбатахпын, отто хайдар майгынныыбыт. Аны мин эмиэ эйиэхэ махтаныам этэ, мин кыыһым эйиэхэ аччыбыта, наа билээбитэ. Уонна Сережиктын олбун кытта хайын биле лааҕырга аччыбыттара. Лааҕыргытын наһаа астыммыт. Лааҕыр наһаа үчүгэй. Аха. Ону кып-кыра оҕолору биэртэлээн кэбиспитим. Уонна бэйэм маҕаһыыммар үлэлээ да үлэлээ буолабын. Онон итинник оҕолорго токкуйдуургут наһаа үчүгэй эбит. Били уол били кыргыттар сылдьаллар курдук дии санаабытым дии. Онтон уолга тэхвондо баар этэ. Тэхвондо баар этэ, бокса баар этэ, араас МК-лар, били араас туохтар баалар мероприятие бөҕөтө баар этэ. Именно уолган аллаах, уонна кыыскан аллаах диэн. Оталааҕырбытын икки сылын тэрийбиппит, быйыл үс сылбытын тэрийэбит. Тэрийэр буоллубут. Тэрийэбит. Токкуйдуохпут диэбит курдук өйдүүбүт. Тэрийэбит, тоҕо диэтэххэ, то наһаа үчүгэй. Сайыҥҥы өттүгэр били оҕо барыта, куорат оҕото барыта дэриэбинэҕэ баран хаалар. Биһиги занятиеларбыт бile хайаан хаалаллар, аҕайыыллар. Бу үҥкүүлүүр оскуолаҥ, маҕаһыынныҥ, өссө наар бэйэҥ хири дойдуну көрөҕүн, дьиэҕин, уоккун барытын бэйэҥ тутан тур олороҕун диэбит курдук. Хантан туох булаҕын диэтим да? Мотивация, иэйии. Миэхэ буоллаҕына туох Сөбүлүүр дьарыкпынан дьарыктанабын сөп. Ол иһин барыта маннык чэпчэкитик, астыктык табыллар. Онтон буоллаҕына оскуолабар буолла кыра эрдэхпиттэн бэйэм билэ садик эрдэхпиттэн сылдьыбытым. Эп үҥкүүгэ ол иһин ону эмиэ олох чугас ыкса диэхпин сөп. А так мотивация үксүн иһин биир дьиэ кэргэммиттэн ылабын. Мин ийэм миэхэ холобур буолар, ийэм эмиэ урбаанньыт, ол таһынан буоллаҕына 32 сыл туохха үлэлээтэ медицинаҕа. Аха, ол иһин буоллаҕына кини кини хаҕа үлэһит киһини мин билбэппин. Аҕам эмиэ урбаанньыт диэ. Олох дэриэбинэҕэ олох барытын булар-талар диэбит курдук олен кинилэр миэхэ улахан холобур буолаллар. То уонна самое главное мин поддержкам миэхэ биле дудда хахха буолар мин кэргэним. Кини кини миигин наһаа хайыр буһалаах барытыгар мин ситиһэрбэр улахан ролу оонньуур диһаным. Дьэ уонна бу бырааһынньыгынан хаһаайкаларга, далбар хотуннарга баҕа санааҕын этиэҥ этэ дуо? Далбар хотуттарга бэйэҕитин сөбүлээн, сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктанын, маннык кэрэ аҥар буолар наһаа үчүгэй дии. Биһи буоллаҕына настроениены биэрэбит дьоҥҥо, биһиги буоллаҕына чугас дьоммутун үөрдэбит. Ол иһин буоллаҕына биһигиттэн наһаа элбэх тутулуктаах, ону умнуман, күрүү куруук үөрэ сайда турун, үөрэ турун, үүнэ сайда турун, оччоҕуна тутулалыыр эйгэбит биһи эмиэ эһиитини кытары тэҥҥэ, аннык наһаа үчүгдүк дьоллоохтук олоруохтара. Наһаа үчүгэй дии. Онно дьэ бу баҕа санааҕын эппитин кэнниттэн көрдөрүөхпүн баҕарабын һэ. Бу дьэдьэммит хайдах пикировкаламмытын. Дьэ бу маннык биирдии-биирдии биһиги уктубут. Бу сибэккини үүннэрэргэ хаамай главное мин санаабар һэ ханна да ыксаабакка Уонна хаамай үчүгэйэ диэн били үчүгэйи ханыыгын. Үүннэриэххэ наада. Оччоно тахсар. Хада эрэ били кыыһыран кэлэн, сылайан кэлэн, сибэкки олордубутум, ол сиэмэлэр тахсыа да хуохтарын сөп быһылаах мин ханаабар. Эл иһин үөрэ-көтө дьарыктаныахха наада. Уонна дьэ бу этэргэ дылы бу хаҥа үйэҕэ олох барыта били киһини хайыыр диэ бу били ыарахан лейкалар игин буолааччылар диэбэт уу кутарга аха бу барыта хаддар чэпчэтээһин өттүнэн наһаа элбэх араас мал баар буолбут ти бу эмиэ наһаа үчүгэй устуука хаҥа били сиэмэлэр үүнэн эрдэхтэринэ лейканнан уу куппакка бу манныгынан кутабыт ону наһаа оригинальнай ааттаах ото омуктуу буолла ди пресс батл диэн ха Оо, иҥин араастык бараат тыллар манна эбээлэр кэлэн бараннар пресс батл диэн. Туох эрэ баар этэ батта муруннаах уһун дииллэр. Наче Аха, чэ бу маннык уубутун барытын маннык кутабыт. Аха. Олус туох үчүгэй тэриллэр эбит. Уонна дьэ биһиги маннык бу дьэдьэммитин кэтэһэбит. Онтон аҕыйах эмиэ ыйытан нэдиэлэнэн көрүөхпүт, төһө силис үүммүтүнэн онтон эмиэ көһөрүөхпүтүн сөп. Уонна дьэ бу билигин кулун тутар ыйга биһиги хаамай хөбүлүүр сибэккиибитин үүннэрэрбит хаҕаланар диэххэ дибит да петуния сибэккиилэри. Бу билигин эһиэхэ ханнык петуния сибэккиилэр сиэмэлэрэ баалларын, ханнык петуния сибэккиилэрин үүннэрэргитин туһунан кэпсиэхпин баарым. Дьэ, Алена, Австралия биһиги петунияраһын эмиэ көрбүппүт да Сидней саамай ыһыантарыгар болуоссаттарын кинилэр петуниянан уонна бу колеустарынан киэргэтэллэр эбит һэ. Уонна гелиотробунан эбит. Бу маннык биһиэхэ колюс арааһа бар, эми билигин үннэриэххэ сөп. Дьэ уонна петуния арааһын эмиэ онно кыргыттар сөбүлүү көрбүттэрэ. Эн эмиэ хаартыскаҕа түһэрэ туорара этиҥ. Дьэ уонна бу Дьокуускайга биһиги оннук петуниялары Австралияттан олох уратыта суох петуниялары биһиги эмиэ үннэриэхпитин сөп кыргыттар. Онно биһиэхэ хаамай главное хэп наһаа үчүгэй сиэмэлэр наадалар. Сиэмэлэр били боростой петуниялар эмиэ бааллар. Уонна били дьэ олох бэргэһэ курдук хойуутук, кыраһыабайдык, өлгөмнүк үүнэр петуниялар эмиэ бааллар. Мин олус сөбүлүүр петуниям бу Easy Wave диэн буолар. Кини буоллаҕына бу араас көрүҥнээх каскадно ампельный диэн хэ. Оччону бу үөһэр өттүгэр маннык бэргэһэ курдук сылдьар. Онтон буоллаҕына каскаднай диэн баар. Оччону биһиэхэ бу горшога көстүбэт. Горшокпут бу манна сылдьар. Бу маннык хойдун наһаа үчүгэйдик бу маннык түһэр. Холобур бу өссө опера диэн наһаа үчүгэй эмиэ хөбүлүүбүн. Бу маннык самый главное маннык көрөҥҥүт били дьүһүнүн көрүөххүтүн наада. Ханныгы хөбүлүү көрбүккүтүн ылыаххытын сөп. Өссө бу маннык лавандер sky blue диэн холобур наһаа үчүгэй сыттаах буолар бу фиолетовай easy wave петуния. Петуниялар эмиэ сыттаахтар. Уонна өссө ханныгы сөбүлүүбүнүй? Бу операны сөбүлүүбүн, эклиптика диэн саҥа сорт кэлбитэ. Бу көрү ис өттүгэр араҕастаах, маҕаннаах, хайдах эрэ калибрахо курдук көстөр, наһаа үчүгэй сибэккиилэр. Өссө мин санаабар хэп эн бу маннык махровайдары сөбүлүүрүҥ буолуо да? Хороводдар төшөйдөр аха. Таҥаспын араазанадым баархат курдуктар. Таҥастаргын бу көрөбүн хэп билин аха хөбүлүүгүн ди улахан хара маннык хебекки манна хебекки манна хебекки манна хебекки хара бар буолуохтаахтар. Алим бу махровой улахан петуниялары көрдөхпүнэ мен баҕар Аленаны кытта маннык ассоциациялыыбын аха. Тоҕо диэтэххинэ бу петуниялар хэп маннык ытыс курдук улахаттар. Наһаа хойуутук үүнэллэр, наһаа үчүгэй көрүҥнээхтэр. Мин былырыын бу маннык робуна бу өҥү олордубутум. Тиэргэним барыта маннык фиолетовай өҥнөөх петуния буолан хаалбыта. Тоҕо диэтэ били черенокта да черенокта элбээтиннэр да элбээтиннэр буолбутум суруммакка ону үүнэн-үүнэн олох өлбөт эбэккиэбит. Аны хойуу баайтык үүнэр эбит. Дьонон наһаа астынным. Аны быйыл боллаанда бу маннык сырдык дьүһүннээҕи Аха, олорпутум уже. Мин Австралияттан кэллэ кэлээт сибэкки үүннэрэн киирэн бардым. Көрбүтүм. Ахтыбыт эбиппин. Дьонон кыргыттар наһаа үчүгэйдик бу бырааһынньыктаан бараҥҥыт, өрөбүллэргэ петуния сиэмэтин ылан бараҥҥыт, сибэккилэрдэ өлгөмнүк үүннэриҥ, бу бириэмэтэ саҕаланна. Уонна хааспытын үөрэ-көтө биһиги көрсөбүт. Аленаҕа махтал. Кэлэн бүгүн наһаа ону-маны элбэҕи кэпсээбиккэр. Уонна дьэ күндү көрөөччүлэр аныгыскы көрсүөххэ диэри.